I veliki pozdrav svima ljudi i Mox ovdje i dobrodošli u novi video na mom kanalu. Pre nego što se bacimo na ovaj malo drugačiji video od onog na koje ste navikli, a niste navikli ni na što jer nisam snimao godinu dana, pišite dole u komentarima koliko je trenutno sati i minuta kada gledate ovaj klip i svima ću, bukvalno svima, ostaviti srce na komentar. Iskušajte me. Želim da pozdravim sve moje membere na kanalu. Ako ne znate šta je to member, brate, googlajte. Imate dole opciju join na kanal. Također možete subscribe-ovati na kanal ukoliko vam se sviđa ovaj klip, lajkovati ga ukoliko vam se sviđa. Listajući pre neki dan TikTok, zapratite me i tamo, Mox Rider, naletao sam na jedan video koji je snimila neka devojka koja je pričala upravo o ovom sajtu o kome ću ja pričati danas. Sad, nema tu šta puno da se priča, sam koncept sajta je veoma zanimljiv i interesantan, a ujedno i veoma jeziv. A sajt se zove This Person Doesn't Exist, odnosno Does Not Exist, ili ti skraćeno Doesn't Exist. A za vas koji ne znate, a mrzi vas da kucate na Google Translate-u, to znači ova osoba ne postoji. Sad, mnogi od vas su možda i čuli za ovaj sajt, našli neke klipove jer je sajt jednostavno privukao dosta pažnje u zadnjih nekoliko mjeseci. Ja ću sad refreshovati. Privukao je dosta pažnje na internetu i mnogi su pisali i snimali klipove o njemu, ali na Balkanu sam video jednog ili dvoje da su snimili to pričajući o ovom sajtu, pa sam rešio da i ja snimim. Sam koncept sajta je interesantan, jedinstven i prilično jeziv. Kad uđete na sajt, naići ćete na sliku neke osobe i kratko objašnjenje u donjem desnom uglu o softveru koji koristi ovaj sajt. Sad, svaki put kada refreshujete, pojavit će se slika neke druge osobe i ukoliko ne znate šta stoji iza ovog sajta, pravit ćete OK, ne kapiram foru, mislim realno, što bi gledao slike nepoznatih osoba i to svaki put drugačija slika. Da ne znate šta je u pozadini ovog sajta, vjerojatno biste se smorili i izašli, ali ne. Ukoliko ne znate ništa o ovom sajtu, vjerojatno ćete se začuditi kada vam kažem da sve ove osobe zapravo ne postoje. Znači, ove osobe su zapravo kompjuterski generisane, ili da se stručno izrazim, generisane putem veštačke inteligencije od strane nekog kompjuterskog programa ili ti softvera ili nekoliko softvera, vjerojatno puno softvera, koji su kombinujući različite algoritme i kombinacijom ogromnog broja slika, koje ne znam gdje su našli, mislim kao da je problem da nađete veliki broj slika, mislim danas ljudi objavljuju sve i svašta, bukvalno imate profile sa slikama iz privatnog života, bukvalno iz svake situacije, brate, snimaju sebe kako, od toga kako jedu, do toga kako šetaju papagaja, pa kako kupaju tog istog papagaja i na kraju kako vrše fiziološku potrebu. I onda pretpostavljam da nije bilo teško prikupiti sve te slike i onda ih putem tog algoritma kombinovati u, pazite sad, nepostojeće. Ova riba nije loša, šteta što je nepostojeća, ali ovdje su je malo oko ovo desno, odnosno s moje strane desno, a njeno levo, malo kao da je čudno, ali dobro, možda jednostavno ima tu manu, kompjutersku manu, na nekoj svadbi. Ne, šalu na stranu. Znači ja ću pritiskam F5, znači da ne mislite ne znam šta da petljam dole sa ovom levom rukom, bez obraznici jedni. Ne, klikćem F5 i za to vreme pričamo. Brate, ovo je fascinantno, znači ovo je realno fascinantno, znači kompjuterski softver obrađuje slike postojećih ljudi i pretvara ih u potpuno izmišljene ljude, znači potpuno izmišljene likove. I svaki put kada refreshujete stranicu pojavit će vam se nova osoba, znači potpuno nova kompjuterski generisana osoba. Sad, nisam proveo na ovom sajtu ne znam koliko vremena, znači nisam proveo 5 sati pa da vidim da li će se možda neki lik ponoviti. Čini mi se za ovih jedno pola sata koliko sam pripremao za ovaj klip i snimao ovaj klip iz trećeg pokušaja, inače nije mi se ponovila ni jedna osoba, tako da
ovo je ujedno i brate, šta je ovo realno? Šta je sa ove desne strane? Ovo je veoma jezivo i to nas vodi, mislim, šta ovaj lik ima kao neku kapu, ali u stvari nije kapa, nego je šta je ovo? Imamo ovo iza kosa, a ovo neću da komentarišem, ovo izobličenu facu sa desne strane neke očigledno ženske osobe. Vjerovatno je to nešto kompjuter izbagovao i mislim da ćemo preći na narednu sliku. Ujedno je fascinantno, jer pokazuju u kom pravcu tehnologija može da ode i već ide, ko zna šta nam se sve sprema. Mislim, neću sad budem neki teoretičar zavere, brate, šta je sa nosem ovog čoveka? Sa nosom. Mislim, ispod ima kao onaj tečni metal iz Terminatora, onaj T-1000. Ne znam, moramo da refreshamo, konačno jedna normalna faca. Pravo pitanje je kuda idemo, brate? Kuda idemo? Ja znam za jedan kanal koji se zove Ctrl Shift Face i to je brutalno dobar kanal u kome imate klipove gde iz nekih poznatih filmova repliciraju face glavnih likova ili nekih likova likovima drugih glumaca i to, brate, to deluje toliko realno, toliko uverljivo. Koliko niste gledali taj film, vi ne možete biti sigurni da to nije taj glumac. Jednostavno imate, pošto sam ja veliki fan Terminatora, preporučujem da pogledate obradu na tom kanalu gde su Stalloneovu facu ubacili u lik Terminatora i da nisam gledao Terminatora, jednostavno ne bih mogao da pogodim da je to u stvari kompjuterski obrađeno lice, odnosno kompjuterski generisana faca. I to je znači već sada dostupno i to je moguće vidjeti na tom kanalu. Imate onda, ne znam, kad su bacili Schwarzeneggera, gdje glumi Jean-Claude Van Damme. To je veoma zabrinjavajuće. Koliko je ta tehnologija dostupna nekim random sajtovima i YouTube kanalima, šta nas čeka, brate? Da li je moguće da ćemo već kroz par godina gledati neke filmove gde će glumiti glumci koji više nisu živi, brate, snime neki klasik sa najpoznatijim glumcima koji nisu živi ili jednostavno snime spot nekih pevača koji nisu više među nama za neke hitove za koje nemaju spota. Mislim, lupa, ali ne znam. Inače, ono što je veoma zanimljivo kod ovog sajta jeste što sam nešto tačkao po internetu i nailazio na iskustva ljudi. Sad, da li su to izmišljene iskustva ili ne, iskreno nemam pojma, ali ljudi su nailazili na svoje slike na ovom sajtu ili čak na slike gde su oni fora 1/1 u nekim situacijama koji uopšte nisu, brate, bili tu. Znači nisu uopšte uslikani, tipa, ne znam, kao da ja sad naiđem na moju sliku gde poziram ispred Eiffelovog tornja. Ja nikad nisam bio u Francuskoj, a samim tim ni u Parizu. Tako da, ukoliko volite te malo creepy stvari ili ti jezive stvari i intrigiraju vas takvi sajtovi, pišite šta mislite o tome, posjetite ovaj sajt ako do sad niste znali za njega, pišite ispod klipa komentare šta vi mislite o ovoj tehnologiji, da li je po vama zabrinjavajuća ili treba, brate, da se cepa. Mislim, svakako ne zavisi niti od mene, niti od vas šta će ići, gde će ići ova tehnologija, u kom pravcu i njen razvoj, ali brine me ono što je moguće sve ovo zlopotrebiti u budućnosti, gde više nećemo znati šta je šta i ko je ko i ti nisi ti i ja nisam ja, tako nešto ide ona pesma. I to nije to. Brate, ko meni garantuje da sutra neće neko izmontirati moju facu na lik nekog pornog glumca i brate, ja glumim u porno filmu. To ne bi bilo dobro. Ne bi bilo dobro jer ne verujem da bi bio toliko dobar kao ja. Zaključak ovog klipa jeste da se ovo otima kontroli i pitanje je trenutka kad
više nećemo biti u mogućnosti da razlikujemo ono istinito od nečeg lažnog, odnosno više nećemo znati da li je, možda ne kroz godinu, 2, 3, ali već kroz jedno 10 godina, više nećemo znati da li je to što čujemo zapravo ta osoba i rekla, ili je to možda kompjuterski neki štreber tamo iz svoje kancelarije izmontirao, jer već sad imate fora Trump gde priča nešto, ili Obama, njegovim glasom, njegovim pokretima, znači skroz jedan kroz jedan. I kako onda razlikovati istinu od neistine? I sad je teško, a tek će biti. Pišite da li vam se dopao ovaj klip i koncept ovog klipa, da li želite još ovakvih klipova, a i da želite, da ne želite, jednostavno dobit ćete ih. Subscribeujte se na kanal, naravno, koliko vam se dopada ovaj koncept klipa, lajkujte klip, možete uskočiti među membere, čiji broj se nezaustavljivo povećava. Imate i Patreon na kojem je tako lakše. To je to, do narednog klipa ili možda streama. Pozdravljam vas, ko mislite o tome, Mox Rider.